Bana ba batle, dumelang bana ba ratang Morena Jesu, dumelang baratuwa ba ka. Ke a le dumedisa ka lebitso le leholo la Morena Jesu sabateng ena. Nna ke Mentsha Botshosane ya ratang Morena Jesu ya inehetseng yena a sa ikwahlaheng ho tsamaya le Morena Jesu. Le a tseba Morena Jesu wa ka wa ntshireletsa, ke motswalo wa ka, o nketsetsa tsohle, ha ke batle letho. Ke batla ka tsatsi le nko dula le yena lehodimo re qoqelane ditaba. Jwale pele re tlo bua taba tsa rona, ke kopa re bule ka thapelo. Ntate wa rona ya mahodimo, ha o leboha sabateng ena hao e ntle, re leboha matla le boholo ba hao. Wena o entse lehodimo le lefatshe, ha o bona hore re tle re dule maotong a hao, go utlwa na wena o reng, mme re halaletswa ke wena ka letsatsi lena. Re bolela hore Modimo wa rona, re a leboha ka bana bo re fileng bona baetapele bana ba kamoso bao lentswe la Modimo le dulang ho bona. Ntate ko ba hlonolofatse, o pule ditsebe tsa bona, ba utlwisise pale ena hantle, mme tle ba tswele molemo, ba se ke be ba e lebala le ha ba se ba hodile, ba tle nne ba ye ka yona hona pale ena ile a ba ruta eng. Ka lebitso la Morena Jesu ra rapela, amen. Jwale bana ba ka ba ratehang, tsatsing lena re tlo ithuta ka hore bosebeletsi bo fana ka kgotsofalo. Ke a kgolela ipotsa le re, jwale Mentsha wa re bosebeletsi o reng? Bosebeletsi o re o ka etsetsa batho ba se molemo. Ka nako tse ding Solomane ngwane mong ha a tsebe na ho moe ke o tlameha o etsa jwang, o mo thusa. E mong ha ana dijo wa mo fa. E mong o utlwa habo ho na le mathata, o rapela le yena. E mong ha a tsebe le rona Bebele e phetla jwang, wa mo thusa wa e phetla, o bala le yena. Hobaneng re etsa ditaba tse tsohle? Hobaneng ke le qoqela taba tse? Ke hobane Morena Jesu ka sebele sa hae o la tla lefatsheng a tlo re sebeletsa. Jwale mona Bebeleng ha o re bala ho Mateo kgaolo ya 20, temana 22 e re, yena ya sa kang a tla ho sebeletswa, empa a tlile ho sebeletsa. Lentswe lena la Modimo le re bolella hore Morena Jesu ha ka batla ho sebeletswa, yena ka sebele le Modimo wa lehodimo o la tla ho tla sebeletsa. Jwale hobane rona re tlameha ho sebeletsa ba bang, ke hobane Morena wa rona re hata mehatong ya hae, o re sietse mehlala, re tlameha ho mo etsisa tsohle tse a di entseng, o re laetse hore re di etse. Jwale ha re sebeletsa ba bang, re hata mehatong ya hae, ebile re a mo thabisa. O itse re etse ho ya ka ditaelo tsa hae. Wa tsana ntho eo o e bitsang, o e bitsa kutlo. O re ebile kutlo e molemo ho feta seslabelo. Yena ha itse re sebeletse, ile o bolela jwang. Jwale ntse le banyanyana jwalo, ithute ho sebeletsa. Haeba pela he hona le nkgono e mong a sa kgone ho itlhatswetsa, o no ko mo tjhakele o mo hlatswetsa, o ko mo lemele, o mo kgelle metsi. Sebeletsa ba bang le ka lapeng, o thusa ho kena nkerekele ka ke tlo le qoqela. Ho thona le ntate mong wa mohodi a buileng jwalo ka bo ntate Matekane tjena. Fela ntate enwa o ngotse pale ya hae hore nna ke ne ke nahana hore thabo le kgotsofalo di fumanwa dinthong tsena tse re di huleng, koloi tsena tse kgolo, ditjhelete tsena tsa rona tse ngata, maeto ana a rona a re a nkang, dijo tsena tse re tlabe re di ja gohle mona, re laela re etsang. Empa ka tsatsi le leng a bona lekunutu la thabo bosebeletsing. Ke tlo qoqela na ho etsahetse jwang. Ho thwe ka tsatsi le leng setsi se seng sa bana ba sa itekanelang sa mo kopa hore a ke a ba rekele dikoloyana. Bana bana ba ne ba sa kgone ho tsamaya hantle, jwale a ba rekela dikoloyana tsena tse re di bitsang di-wheelchair. O re ba sa ya a di reka ngata, ha o tla di fana sekolong se. Itse bana bana ba qeta ho fuwa dikoloyana tsena, ho
kutlwa ba tsamaya ba di kganna ba ya kwana ba ya kwana ba ya kwana o re ba thabile o re pososelo e ne le difahleng tsa bana ba o sitwa go ile bana ya ba wa shebile o ile ga ba shebile ba thabile ba utlwa go na le kgotsofalo e kenang pelong ya hae e mmakatsang taba tsena di felle moo ya ga go a tsamaya ngwane mongwe a mo tshwara ka leoto a re ngwane o banna ebe o batlang sentse ke fane ka dintho tse ntle hakane ngwane mare ntate ke ne ke batla go sheba ka mahlong e tle ga ke fihla legodimong ke o bona ke tle ke re ke ntate yane a na etse gore re thabe ka go fetisisa sekolong o re nthwena jwale ya etsao a thabe go a laballa gobaneng o ne a fumane kgotsofalo Morena Jesu o thwe ha ka batla go sebeletswa empa ile go sebeletsa le bona bonyaneng ba rona ha o ithutang go sebeletsa ba bang Morena Jesu a re hlonolofatse re ka qala malapeng ga qala kerekeng ga qala hohle mona ntate modimo o tla etsa re be le kgotsofalo le thabo le kgotso e ka nyena ntate wa morui ya ba o fumane letsete la leruo kgotsofalo e fumanwa bosebeletsing ha re rapeleng he baratuwa ba ka le sa itwisetsa go a sebeletsa ntate modimo ga o leboa ka bana ba bona bana bao ba o mamelang dipale tsa hao re kopa o ba thusa ntate hore ba o sebeletsa ka boitelo bohle ba sebeletse ba bang ba tsebe ho tshwana le wena ba tsebe ho etsa ka tsela eo o etsa o tlo tsebe ho bopa ka hare ho bona moya o tileng o ba fe pelo tse thabileng o ba fe matlafalo le ho holela tshabong ya lebitso la hao ke kopo le thapelo ya rona bakeng sa bona ha mmoho le rona ka lebitso le leholo la Morena Jesu Kriste amen.